Ещё два лука. А? Когда лук много бывает, оно очень вкусно бывает. Давай. Соль смотри, Алик, там соль. А, соль. Может, ещё два лука. Перец. А? Когда лук много бывает, оно очень вкусно бывает. Давай. Соль смотри, Алик, там соль. А, соль. Может, ещё два лука. Перец. А? Когда лук много бывает, оно очень вкусно бывает. Давай. Соль смотри, Алик, там соль. А, соль. ХӀара дизлайкаш йохкуш болу нах буй, цара хьагойтуш ду и дан, шайн Ӏаьржа дегнаш дуй дан, шаьш хӀинца и дизлайк йиллича, шаьш цхьа чӀогӀа дуккха зе до моьттуш шу делахь, цунах хуьлуш цхьа а зе дац шуна. Со юй, тахана и дизлайкаш йохкуш, аша хьагойту-кх и шайгахь боцуш болу лерам буй бан. Дизлайкаш санна аша хьагойтуш йолу боьхалла юй, суна а, кхечарна а, массарна а уьш йохкуш Ӏаш ма дай шу дан, аша уггар хьалха шайн сий ду шуна аша гойтург.